Gloria na Dios! Bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bendicion pa tur cu ta online. Danki na Dios. Ata nos akinanan na stacion number sinku. Ya nos ta na stacion number sinku. Dianan ta bula, dianan ta bai lié y p'esei mes nos tin cu probecha e momento aki lo mas mihó posibel. Bon nochi, bon nochi. Bendicion na Adeline, Julian, welcome, God bless you. Yuribeth. Unda e bario a keda? Invita e bario, tag nan y share, gloria a Dios. Ruman Ana, hermano Jorge, gloria a Dios. Ruman Dion, sister Di, bo t'ey? Awel si. Nan e wak ke mas? Ruman Ligia, bendicion, bendicion. Welcome, welcome. Gloria na Señor. Kon ta bayendo ku e proseso di ayuno? Kon bo ta sinti bo spiritualmente? So ya nos ta pasa e doló di kabes, kòfi ku tur e kos ei. Awor aki ta probecho spiritual ta kuminsá lanta. Amen. Ruman Christine, bendishon. Welcome, welcome. Share, tag un hende. Lanta nan fe soño. Gloria na Señor. Mi no a ripará ku laga nan ta join nos den dianan aki. Por ta un hende tin ku bèl e lant'é fe soño. Bis'é join! Den nòmber di Hesus, laga nan bin join! Awèl si. Kon e ayuno ta bayendo? Kon e bendishonnan spiritual ta bayendo? E bario t'ei. Awèl si. Ruman Kim, bendishon. Bonochi. Ruman Matilda. Kersi, bo t'ei? Ruman Griselda. Welcome ruman Alicia in the house. Bendicion di Dios pa boso tur. Hopi bon. Ruman Gerella, God bless, God bless. Awe mi a wak un potret hopi tuti di bo yu homber ke bril bisti. Danki na Dios pa su bida. Bendicion, bendicion, welcome. Asina mes, rumannan. Um, asina, juist, copia bario. Copia cabes di e bario tambe, Daniel. Awel si. Bendicion ruman Ligia, bendicion. Y, y bel ruman Miranda, ta ke a pas'é? En t'ei? Anda t'ei? Leti t'ei? En todo caso, Dios ta bon. Con ta bayendo cu e bendicionnan spiritual di e ayuno? Laga mi sa con ta bayendo maske ta un hende. Asina mes. At least one person give testimony please. Gloria na Dios, no ta existi cu bo ta den e ayuno berdadero. Hermano Tom, bo ta eysi? Con ta ke ruman pusha? Ruman pusha ta ey? Of e bateria ba? Si. No ta existi cu bo ta haciendo e ayuno berdadero, e ayuno manera mester ta, anto no tin bendicionnan spiritual. Mester tin bendicionnan spiritual. Dus, share pa nos wak. Amen. Ruman Indira lanta mi pesoi. Asina mes, asina mester ta. Asina rumannan mester ta pa otro, un yuda otro. Anke ta nifiká lanta nan p'e soño. Awel si. Gloria na Dios. I nos ta on, on, on. Anda bai soño. Aha. Ata ruman Francis ta bezig ta ta tag un tal Yuribet akinan. Awel si. Bendishon, bendishon. Bueno, um, awe meinta rumannan nos ta tin un tempu hopi bendishoná. Ayanan na Parke Alameda nos a bai nanan hasiendo orashon na e bisa e Korte di Aruba ariba e plaza einanan. Anto mi tin un video kinan pa bosan wak dis pa bo tende e zonido di orashon kon e ta bai. Ok, m'a wak un rato. Asina el a bai hoy meinta. Tabata tremendo, poderoso. Y nos ta bai laga sa e siguiente lugar cu nos ta bai ban di otro siman y nanan. Nos lo laga sa na unda y ki ora. Nos ta bezig ta wak e lugarnan. Anto tin algun lugarnan cu nos por bai meinta trempan. Pero tin otro lugarnan cu nos lo tin cu bay atardi. Dus nos lo laga sa via e e online nan anochi kinanan cua lugar y ki ora. Dus pero tabata un bendicion tremendo awe meinta cu nos por a haci esey. Dios ta Dios ta echt bon. No lubida djadomingo awor nos tin profetanan Fidel in the house. Ok, no keda sin asistí. Nos ta bai tin nan anochi i bo sa mes sa kon esaki ta bai. Esaki ta profetanan di peso, no koi loko. Amen. Anto meinta nos ta bai tin boso sirbidó i nos ta bai sigui papia di e tema di e aña aki kual ta disipulado, discipleship. Ok, nos ta bai sigui ku part two di eseinan pa nos por komprondé e tema dje aña aki, pa nos por kana i flow den e tema aki e aña aki. Amen. Dus ta hopi hopi importante pa nos hasi esaki. Di mes tambe, manera bo san sa, nos tin e programa di ayuno. Dus nos ta den fase uno awor aki nanan, e parti di loke ta berdura ku fruta den e forma duru i òf líkido, ok. Anto dia diesinku ku ta djaluna awor, nos ta drenta e fase di líkido so. E dianan ta bai lié, dus nos tin ku ègt probechá e tempu di ayuno aki. Ata anda Letty in the house, Letty t'ei, Letty t'ei, awe si. Dus asina ke nos a parti e ayuno. Atrobe, ayuno no ta diei, diei no ta ayuno. Ayuno tin su meta i mas awero nos ta bai ora riba e benefishinan personal di ayuno segun Isaías 58, ok? Nos ta bai hasi esei. Dus, wanta duru, nos a bin ta ora pa tur hende wòrdu fortalesí durante di e tempu di ayuno aki, want'ele, pasobra e bendishonnan ta grandi. Mi no a mira yun testimonio ainda, pero mi ta konfia ku bosan ta spiritualmente bayendo ariba. Amen, den e nòmber di Hesus. Gloria na Dios. Alright. M'a pone tambe awor riba mi profile, m'a pone Músiko a Músiko. Nos ta bai tin Músiko a Músiko mart awor, di 28 pa dia 31. Ok, ta hopi hopi importante, Músiko a Músiko. Nos sigui hasiel na 2010 i nos ta ripitiendo awor akinan den 2024. Ta 14 aña pasá. Pa ta eksakto. Ok. Anto den e story, tin kuater story, e ultimo dosnan bo ta bai mira workshopsnan ku ta bai tin. Esaki ta dos di e workshopsnan di e Boshi workshopsnan. Ya, nos ta bai tin Jamie Wigington bek atrobe i e ta bai duna tayer di komposishon i adorashon. Esnan ku ta kòrda Nidia Cantania tambe, e ta bobe bini bèk i e ta bai duna armonia i tambe i tin skibí aki nan i teoria. Ya, si, armonia i teoria. Dus hopi hopi importante pa bo forma parti di Musico a Musico. Na aña 2010 nos ta tin mas o menos casi 300 of ta 325 alumno cu a participa. E ta e weekend largo di Pascu Grandi ke men di ta ta gewoon vakantie dus nos tur lo por participa. Awor aki nos ta bezig ta calculando algun cosnan. Anto pa nos por duna un prijs pa cada studiante. I djei nos ta bai pone e registrashon disponibel pa kada hende por registrá nan mes, ok? Mas pronto ku ta posibel. Dus, esaki ta algu hopi hopi grandi. Nos tin binti piko hende ta bai bini di e organisashon Músiko a Músiko pa Aruba, hendenan di Zuid Amerika, Sentro Amerika, Merka i nos ta bai tin hendenan asta di Europa ku ta bai bini te akinan na Aruba pa nos ehekutá e proyekto aki. Anyway rumannan, nos ta bai kuminsá. Anunsio ta importante, pero nos tin ku bai awor akinan pa pa e pakiko nos ta akinan den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria i gloria na Dios. Mi ta wish mas hende por join, por ta nan ta bezig ta join ainda, pero nos ta bai kuminsá pa nos por keda kla den e nòmber di Hesus. Awe normalmente nos ta ora pa e pas di Jerusalèm akinan mes na kas ku un grupito. Anto nos ta buskando hendenan ku tin amor pa interseshon, pero vooral interseshon pa e pas di Jerusalèm. Amen. Tur djabièrnè nos ta kinanan aki for mes den e patio i nos ta bai den enseñansanan, nos ta adorá i nos ta ora pa e pas di Jerusalèm. Dus nos mester mas intersesornan pa ora pa ku e pas di Jerusalèm. I nos tin un mandato di parti di Dios ora nos ta ora pa e pas di Jerusalèm. I mi ta bai share pa boso akinanan. Mi ta bai pone na ingles pasobra na ingles e ta mas duidelijk. Akinan e ta bisa, O Jerusalem, I've posted watchmen on your walls. M'a pone watchmennan ariba bo murayanan. They will pray day and night. Nan lo hasi orashon dia i nochi kontinuamente. Nan lo no tuma deskanso. All you who pray to the Lord. Dus no tuma deskanso, e ta bisa nan. No tuma deskanso. Anto shete ta bisa, Give the Lord no rest, dus dor di orashon dia i nochi kontinuamente sin tuma deskanso, no duna Dios deskanso te ora e kompletá su trabou, te ora ku e hasi Jerusalèm e orguyo di e mundu aki. Dus, tanten ku bo no mira Ku Jerusalèm ta birando orguyo dje mundu aki, bo orashon no por stòp. Anto esaki ta e mandato ku nos ta basa nos mes ariba dje pa ora pa e pas di Jerusalèm. Anto nos ta duna estudionan bíbliko pa duna informashon a base di kiko bo tin ku hasi interseshon. Yawe nos ta bai gara un di eseinan. I mi ke pa bosan sa ku komo iglesia nos a haña tarea spesífikamente di Dios pa ora p'e pas di Jerusalèm. Dikon? Pasobra e Palabra di Dios ta bisa, Mi ta bendishoná esnan ku ta bendishoná bo. Dus, pa nos, den e yamada ku nos tin ki komo iglesia, den e vishon ku Dios a duna nos aki, e ta di suma importansia pa nos añadí den nos interseshon orashon p'e pas di Jerusalèm. Pasobra esaki ta trese fabor speshal na nos, bendishonnan speshal na nos, na e iglesia ku Dios a yama bou di sierto vishon, pero tambe personalmente Dios ta bai bendishoná bo. Kosnan ku normalmente ta kosta hopi pa bo haña, dor di ora pa e pas di Jerusalèm, Dios ta na bo un special favor pa ku esaki. Amen. Anto nos ta bibando esaki. P'esei e ta hopi importante pa nos komprondé nos ròl pa ku Israel i tambe nos komprondé e dus pakiko nos ta intersedé. Amen. Dus awe nos ta bai gara Isaías diesnuebe, bintitres i bintisinku te ku bintisinku, anto nos ta bai ora ariba e base ei. Dus ban un ratu na Isaías diesnuebe. Anto einanan tin algu hopi interesante ku ta klòp zuiver ku e situashon ku tin awor aki reinando ayananan, kual ta un situashon di guera si bo wak bon. Alright? I nos tin for di e palabra e perfect word pero tambe e perfect basis of prayer, dus e base di orashon pa ku esaki. Amen? Laga nos wak un un rato asina. Ok, nos ta bai wak esina kinan. E ta bisa inanan di Isaías 19, 23, ku in that day Egypt and Assyria will be connected by a highway. The Egyptians and Assyrians will move freely between their lands, and they will both worship God. Dus e ta bisa ku Egipto i Asiria. Asiria den nos tempu moderno ta Irak, ta Iran, ta Turkia, ta Siria i ta Kuwait. Dus tur e paisnan aki, e nashonnan aki, huntu ku Egipto riba e dia ei, dus profetikamente ta bisa ta bai tin un dia ku Egipto i Asiria lo ta konektá ariba un un riba un highway, riba un karetera. Anto nan lo move libremente entre nan paisnan òf nan nashonnan, i nan tur dos lo adorá Señor. Awor wak kiko bintikuater ta bisa kinan komo promesa, Riba e dia ei tambe, Israel will be the third, Israel lo ta e di tres, huntu ku Egipto i Asiria, a blessing in the midst of the earth. Dus e ta hopi importante pa e promesa aki bira un realidat a base di nos interseshon i orashonnan. Ta p'esei mi ta bisa, Orashon pa e pas di Jerusalèm no ta kiko ku ta. E ta un kos ku bo mester ta bon informá, bon eduká riba dje pa bo por tin material di interseshon pa kunele. Pa ora bo ta ora bo komprendé pakiko bo ta ora. Dus Señor ta premirá den futuro Egipto, Irak, Iran, Turkia, Siria, Kuwait i Israel adorando Dios huntu. So e ta bisa kinan? Israel lo ta e di tres huntu ku Egipto i Asiria. E ta bisa riba e dia ei. Dus lo bin un dia ku esaki lo sosodé. Ya? Anto bintisinko e ta bisa, For the Lord of heaven's armies will say, Blessed be Egypt, my people, blessed be Assyria, the land that I have made, and blessed be Israel, my special possession. Amen? Dus, gloria na Dios. Laga nos ban ora ariba e base aki un rato asina. Gloria na Señor, paso esei nos ta. Nos ta un iglesia ku ta ora pa e pas di Jerusalem. Tata, den e nomber di Cristo Jesus. For di bo palabra nos ta mira den Isaías 62, versículo 6 i 7, e mandato pa ora pa e pas di Jerusalem. I pa nos no deskansá, pero pa nos no duna abo tampoko deskanso, te ora nos mira e promesanan di bo palabra pa ku Israel kumpli, mi Señor. I nos ta mira pa ku Israel ta bai bini huntu kuné Egipto i Asiria, kaminda huntu nan ta bai ta konektá ariba un karetera, i huntu nan lo adorá Dios, e úniko Dios berdadero i bibu, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta mira den Isaías 62 tambe pará skibí pa nos remové e kosnan for di kaminda ku ta stroba. Dus tin kosnan ku ta stroba e binimentu huntu di Asiria, e binimentu huntu di Egipto i e binimentu huntu di Israel komo e di tres entre nan pa adorá Señor. Amèn. Gloria na Señor. Anto nan lo ta un bendishon meimei di e mundu, paso for di nan Jesucristo ora e bini bèk lo bai reina for di nan i nos huntu kuné. Gloria i gloria na Señor. Awor bo tin ku wak esaki ta un milager pasobra entre Israel ku Egipto i Asiria i e paisnan ku mi a menshoná ku ta kai bou di Asiria den e tempu moderno aki tin diferensianan hopi fundamental. Esei tambe nos ta studia pakiko e diferensianan aki i nos ta ora pa e diferensianan aki wòrdu tratá kuné. I mi ke bisa boso, ta solamente e Prínsipe di Pas por resolvé e diferensianan aki ku tin entre Israel i e resto di e nashonnan rondó di dje. Dus e guera ku tin awor aki ayananan, ta e Prínsipe di Pas so por resolvéle un bia pa semper den e nòmber di Kristu Hesus. Señor, tur piedra ku ta den kaminda ariba e highway aki ku ta stroba e binimentu huntu di e nashonnan aki, Señor, di kual Israel ta entre e, e, dus e sentro di nan, e di tres entre nan, esun. Pakiko nan lo bin adorá huntu i e lo adorá Dios, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob huntu, e úniko Dios berdadero, e úniko Dios bibu, den e nòmber di Hesus. I Tata, nos ta ora pa Bo remové e piedranan aki den momentonan aki. I nos ta ora, Señor Dios, pa Bo trese salbashon, pa Bo trese rekonsiliashon, pa Bo trese restaurashon, i Señor, pa e pa e propósitonan di Dios den Mesias wòrdu kumplí den e nòmber di Kristu Hesus. Rumannan, laga nos join den orashon. Laga nos ora i laga nos deklará, dekretá i anunsiá pas over di Israel, pas na Jerusalèm, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta ora ku tur e piedranan riba e karetera lo wòrdu moví, lo wòrdu kitá, i lo bin salvashon, rekonsiliashon, restaurashon, den e nòmber di Hesus, i e propósitonan di Dios den Mesias lo keda kumplí, Señor. Prepará e kaminda, mi Señor Dios. Laga tin pas, pero no pas diplomátiko obrá dor di hende, pero pas obrá dor di e Prínsipe di Pas. Uni, e úniko unidat berdadero ku tin i ku ta perdurá pa semper ta ora abo haña nos tur den Kristu Hesus, mi Señor. I nos ta ora, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, pa bo prepará e kaminda, mi Señor Dios. Prepará e kaminda pa asina ki nan, Señor Dios, e tres paisnan ki bini huntu, mi Señor Dios. I di mes ora nan bini huntu, lo no tin guera mas, lo no tin hostilidat mas, no tin separashon mas, no tin loke a a kousa e separashon profundo aki, esta e rechaso dor di Abraham over na Ishmael den e nòmber di Hesus. Saki ta un rais hopi profundo hinká, mi Señor, ku ta kousa e diferensia grandi aki entre e pueblo hudiu i e pueblo árabe. Señor, nos ta ora pa bo uni e árabenan i e hudiunan i e gentilnan huntu, paso dor ku nos ta parti di e gentil i si bo ta un yu di Dios, bo tambe ta wòrdu mirá komo un hudiu na moda di papia. I den nòmber di Hesus nos ta ora pa bo trese unidat entre e pueblonan aki, e hudiu, Señor, i e gentilnan, e hudiu, mi Señor, i e árabenan, Señor. Hasi nan unu den e nòmber di Kristu Hesus. I laga e highway aki, Señor Tata, konkretisá, Señor Dios, pa e echo, Señor, di adorashon na Dios. Ate einanan, ate einan ta bisa, Move freely between the lands and they will both worship God. And in that day Israel will be the third. Dus Israel lo tambe adorá Señor. Bo por imaginá bo nan bini huntu i adorá Señor den Yeshua HaMashiach, den Cristo Hesus? Lo ta un kos grandi, lo ta un kos poderoso, lo ta un kos di maravia. Aleluya! I nos ta haña oportunidat pa para komo atalayanan riba e muraya, orando pa esaki tuma lugá. Saki ta parti di e curriculum di ora pa e pas di Jerusalem. E no tin nada keber di observa yun sorto di cultura, bisti paña raro, nada dje cosnan ey. Señor, nos ta comprende nos rol den esaki y nos ta ora specificamente, Señor, pa esaki tuma luga. Mi kies pa boso sa cu anke Henter e mundu aki pagano wòrdu alkansá pa Kristu, si e israelita òf e hudiunan no wòrdu alkansá pa Kristu, si e árabenan no wòrdu alkansá pa Kristu, Hesukristu lo no bin bèk. Te ora, ok, te ora. Dus nos tin ku ora pa salbashon di nan alma tambe, den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor. Danki un bia mas, mi Señor. Ki tremendo promesa! Bo sa para ketu riba e promesa aki? Pasobra loke nos ta mira awor aki nanan via notisia, Komo algu imposibel pa resolvé, paso e diferensianan entre e pueblonan aki ta hopi profundo. Ta algu ku ta solamente Jesucristo, e Prínsipe di Pas por bini i resolvé den e nòmber di Hesus. E ta inkreibel pa biba den e tempunan aki i e ta inkreibel pa abo. por ta un yu di Dios. Amen. Ta un kos poderoso, ta un kos grandi, ta un kos maravioso. P'esei nos no mester tuma a la ligera ken nos ta den Cristo Hesus. Amen. Ta algu poderoso, ta algu maravioso. Tata, nos ta gradisí bo i nos ta seya e parti di orashon aki, mi Señor Dios, bou di bo sanger i deklará, Señor, ku den e área ei, Irak, Iran, Turkia, mi Señor Dios, den e nòmber di Hesus, den e área ei, mi Señor, Siria, Kuwait, mi Señor Dios, huntu ku Egipto, huntu ku Israel, mi Señor, e diferensianan aki wòrdu tratá kuné den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor. Usa nos grandemente, mi Señor Dios. Usa nos grandemente pa ku esaki, Tata, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora tambe pa den e tempu di Dios nos yega na Israel. So aki nos ta ora ariba algu ku nos ta wak den e Palabra. Pero ki maravioso e ta ku nos lo por ora ariba algu ku nos pianan a trapa riba dje. Nos pianan a kana entre nan. Amen. Gloria na Dios. Dus nos ta antisipá e tempu ku Dios ta bai duna nos pa nos bai ayanan na Israel i konosé mas di e pueblo aya, pa nos orashonnan por ta mas profundo, mas personal, mas íntimo pa ku Dios, pa ku su pueblo. Den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na su santu nòmber. Haleluya. Rumannan, ora ki nan nos ta bai ora riba e promesanan ku ta bini ku ayuno. Tuma pone nan aki nan un rato asina apart, ya. I e ta maravioso pa bo wak aki nan e resultadonan ku ayuno ta duna i nan ta bèrdat asombroso. Dus e promesanan ku ta bini komo resultado di yunamentu berdadero. Si bo a bai den e material ku nos a pone den e grupo privá, bo ta bai wak i nanan ku den Isaías 58, versíkulo 8 te ku 12 tin promesanan pa bo i pa mi ku ta den ayuno berdadero. P'esei mi ta puntra tambe, pasobra e ayuno no ta dis murimentu di hamber, right? Ayuno no ta dieet. Ayuno ta algu ku Dios a diseñá pa baha nos karni, Afligí nos karni pa E por haña espasio den nos. Anto ora E haña espasio, kaminda Dios ta kosnan ta pasa di mes. Di mes nan ta pasa. Pero akinan E ta spesifiká poko promesanan ku ta hopi poderoso. I riba e promesanan aki nos ta bai ora awenochi, huntu den un solo akuerdo, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Ablief? Ai, ai, ai. Den nomber di Jesus, ok. Tata, danki. Danki, Señor Dios, pa bo promesanan den e tempu di ayuno aki, mi Señor Dios. Tata, nos a kabi kuminsá, nos ta na stashon sinku. I nos ta ora pa bo sigui hiba nos mas i mas den e profundidat di bo presensia, mas i mas den e promesanan ku ta bini ku ayuno, mi Señor Dios. I laga, Señor Dios, nos tin hamber i set pa bo promé i pa e promesanan ku ta bini, Señor Dios, Tata, huntu ku e ayuno aki den e nòmber di Hesus. Na tur ku ta skuchando awor aki nan bou di e e kobertura di e vos aki, mi Señor Dios, nos ta deklará i dekretá, Señor Dios, e promesanan aki over di nos den e nòmber di Hesus, ku Señor lo guia bo kontinuamente. Nos ta ora esaki pa bo den e binti 24. Ku Señor lo guia bo kontinuamente, ke lo haña den bo espasio pa guia bo kontinuamente i lo satisfasé bo deseonan den lugarnan kimá dor di solo. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Lo duna bo forsa na bo wesunan. Den nòmber di Hesus. Bo wesunan lo wòrdu fortalesí den e nòmber di Hesus. Lo bo ta manera un hòfi bon muhá. Risibí, ruman, risibí. Lo bo ta manera un hòfi bon muhá den e nòmber di Kristu Hesus. I manera un fuente di awa ku su awanan no ta kaba. Bo bida ta un fuente di awa, bo ta un produktor di fuente di awa ku su awanan no ta kaba den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Risibí e promesanan aki pasobra nan ta bini huntu ku e tempu di ayuno aki. Den e nòmber di Hesus. P'esei bo no por give up, bo tin di ta firme, fuerte den e ayuno aki pa bo risibí e promesanan aki spesífikamente bou di ayuno den e nòmber di Hesus. Bo mes hendenan lo traha e ruinanan antiguo di nobo. Den nòmber di Hesus, tur kos ku ta na ruina antiguo, bo lo rekonstruí esakinan di nobo den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Lo bo lanta e fundeshinan antiguo den e nòmber di Hesus. Fundeshinan di matrimonio, fundeshinan di relashon, fundeshinan di empresa. Ruman, usa bo bo imaginashon pasobra Dios ta multipropósito i e ta bendishoná den un forma multiforme den e nòmber di Kristu Hesus. Lo bo wòrdu yamá esun ku ta drecha e kibrá den muraya den e nòmber di Kristu Hesus. Awe nos a bai ora ayanan na e plenchi dilanti di korte, i nos a bai einanan komo esnan ku ta drecha e kibrá den e muraya den e nòmber di Kristu Hesus. Asina nos a bai einanan. Asina nos a bai einan den e nòmber di Kristu Hesus. Nos lo ta esnan ku ta drecha e kainan unda hende por biba. Den nòmber di Kristu Hesus nos a kabi ora awoi pa e highway entre Asiria, entre Egipto, entre Israel, wòrdu lantá. Den e kaso aki ke ta kibrá, e wòrdu drechá. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor, usa nos di e forma aki. Usa nos den e tempu di ayuno aki den e forma aki, ku e resultado asombrosonan aki den e nòmber di Hesus. No laga yun hende keda sin eksperensiá esakinan den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta ora ku e promesanan aki lo baha ariba bo manera un yobida di awa den e nòmber di Hesus. Lo bo eksperensiá esaki klaramente. Lo tin un diferensia entre den ayuno I for di ayuno den e nomber di Cristo Hesus. Den e nomber di Cristo Hesus. Danki Señor. Danki Señor. Gloria na bo santu nomber. Tin mas aki banda nan. Bo lus lo sali manera aurora. Bo recuperacion lo sigui mesora. Den e nomber di Hesus. Nos ta declara cu si bo ta enfermo, bo tin malesa, bo lo sana i rekuperá den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, nos ta trese Marta na wor akinan dilanti di bo trono i pidi bo pa bo san'é milagrosamente, sobrenaturalmente. Awor aki mes, Señor, tòch'e na unda ku e por ta, Señor, i san'é pa medio di bo poder. Nos ta reprendé spiritu de la muerte for di su bida i deklará ku e lo biba i lo no muri. E lo biba i lo no muri, i e lo konta di e maravianan di Dios. Tata, nos ta trese ruman Eric tambe dilanti di bo trono. Tata, san'é, san'é loke enemigu ke gañ'é kuné, e loke enemigu ta purba tent'é kuné, e loke enemigu ta purba atak'é kuné. Nos no ta aksept'é, Señor, den e nòmber di Hesus, i nos ta reprendé for di su bida den e nòmber di Hesus, Tata. Tata mi bon Dios danki tur otro ku ta enfermo, tur otro ku ta malu, nos ta ora pa abo tuma kontrol den e nomber di Cristo Hesus mi Señor. Nos ta deklará ku bo lus lo sali manera aurora den nomber di Hesus, ku bo rekuperashon lo sigui mesora, e lo no tarda. Bo hustisia lo bai bo dilanti den e nòmber di Hesus. E gloria di Señor lo ta bo protekshon di patras den e nòmber di Hesus. Nada lantá kontri bo lo prevalesé. Nada lantá kontri nos lo prevalesé. Yun plòt, yun plan, yun skim den nòmber di Kristu Hesus. Danki Señor. Mi ta ora pa empresanan, contractnan Señor wordo protegi y warda mi Señor. Loke bo tin pa bo yunan no laga e enemigo horte, no laga e enemigo kite, no laga e enemigo limite, no laga e enemigo pone pia riba dje. Den nomber di Jesus nos ta reprende su tenglanan, nos ta reprende su pianan, nos ta reprende su plan, su plot y su eskemanan for di e empresarionan y for di e empresa Señor. Ku tin por ta un kontrakt wardando den e nòmber. nòmber di Hesus. Tata, nos ta pidi bo pa bo habri portanan, nos ta pidi bo pa bo habri bentananan i laga bo bendishonnan flui. Pero bo ta pidi nos tambe, Señor Dios, for di bo palabra, pa nos ta obediente na kosnan ku bo ta pidi nos, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. E promoshon ei ta release den e nòmber di Hesus. E promoshon ei lo bini den bo mannan den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. E gloria di Dios lo lo ta bo protekshon di patras, i bo hustisia, bo hustisia lo bai bo dilanti den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki Señor pa bo yunan haña fabor na trabou, fabor ku nan hefenan, fabor ku nan koleganan di trabou, fabor mi Señor Dios ku e lidernan di e pais aki. Den e nòmber di Hesus Tata, debenan lo wòrdu pagá mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus Tata. Algun fiansa ku bo ta wardando for e banko pa bo yega na bo kas òf na kalke otro kos, Si e ta di Señor, den nomber di Hesus, Tata, nos ta ora pa e banconan bisa si, pa nan bisa si, pa nan aproba e prestamonan aki, mi Señor, den e nomber di Cristo Hesus, mi Señor Dios. Danki, Señor Dios. Tata, permisonan, mi Señor Dios. Permisonan lo wòrdu duná, permisonan lo wòrdu otorgá, mi Señor Dios. Nada di ilegalidat mas, mi Señor. Tata, habri porta. Señor, obra, mi bon Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata. Den e nòmber di Cristo Hesus. Lo bo yama i Señor lo kontestá bo. Lo bo sklama i E lo bisa, Ata mi aki. Den e nòmber di Hesus. Bo orashonnan lo wòrdu kontestá. Bo orashonnan lo yega i lo ta den e skalchi di oro di Dios. Den e nòmber di Hesus. I e skalchi lo wòrdu bòltiá bèk na mundu komo kontestashon di bo orashonnan den e nòmber di Hesus. Pero mas ku bo orashonnan kontestá, wak-i Señor ta bisa, lo bo yama i Señor lo kontestá. Lo bo sklama i E lo bisa, Ata mi aki. Sklama na Señor den e dianan aki. Yama na Señor den e dianan aki, pasobra El a primintí ku bou di e ayuno aki E lo kontestá. E lo asta bisa bo, Ata mi aki. Ata mi aki. Aleluya! Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Nos ta ora konforme Bo Palabra. I ora nos ora konforme Bo Palabra, nos sa, Señor Dios, ku Bo ta skucha i Bo ta kontestá. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Bo lus lo sali den skuridat, bo tiniebla lo bira manera mèrdia. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tur loke ta skur den nos bida, fuera! Den e nòmber di Hesus. Tur loke ta tiniebla den nos bida, fuera! Den e nòmber di Hesus. A kambio, mi Señor, e lo bira manera e lus di mèrdia. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber ku ta riba tur nòmber, e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Mi ta deklará ku bo ta saná i hasi liber. Den e nòmber di Kristu Hesus. Nada lantá kontri bo lo lo prevalesé. Den e nòmber di Hesus. Ma Señor, mi ta skucha tambe den mi spiritu, Señor ta bisa, obediensia ta importante. Pasobra no solamente ta dis e ayuno, no ta dis e orashon, pero obediencia tin cu bay cune tambe. Tin bendicionnan cu ta lock solamente, ta lock out solamente ora obediencia wordo poni. Right? Tin cosnan cu bo por yuna djawe te otro aña, pero si bo no humia bo mes y Obedesé Señor, bo por wèl i lubidá. Amen. Señor ta hopi kla den su palabra, ni ki opinion hende por tin, ni kon nan bòlta e kosnan, tin kosnan ku ta kla i raspá. I nos tin ku tin temor na Dios, reverensia na Dios, pa obedesé Señor. Ora bo obedesé Señor, tur e konan ku ta pará skibí aki den bo ayuno, lo bo eksperensiá nan den un forma asombroso, den e nòmber di Kristu Hesus. Esei ta Dios ku nos ta sirbi. Tata, boi bo sanger nos ta deklará tur e promesanan aki. Boi bo sanger nos ta dèk tur e promesanan aki. Boi bo sanger, boi bo sanger, mi Señor Dios. Tata, bo ta protegé i warda bo yunan. Boi bo sanger tin liberashon. Boi bo sanger ataduranan, Señor, ta wòrdu kibrá, e lòs, den e nòmber di Kristu Hesus. Sí, Señor, nos lus lo sali manera aurora. Nos rekuperashon lo sigui mesora. Nos hustisia lo bai nos dilanti, i bo gloria lo ta protekshon di patras. Nos lo yama na bo nòmber i lo bo lo bo kontestá. Nos ta sklama na bo nòmber i lo bo bisa atami aki den e nòmber di Hesus. Bo lus lo sali den skuridat, i bo tiniebla lo bira manera mèrdia den e nòmber di Hesus. Señor lo guia bo kontinuamente, kontinuamente Señor lo guia bo. Lo satisfasé bo deseonan den lugarnan kimá dor di solo i duna forsa na bo wesonan den e nòmber di Hesus. Lo bo ta manera un hòfi bon muhá i manera un fuente di awa ku su awanan no ta kaba. Gloria na Dios! Bo mes hendenan lo traha e ruinanan antiguo di nobo. Lo lo bo lanta e fundeshi anti fundeshinan antiguo, i lo bo wòrdu yamá esun ku ta drecha e kibrá den muraya. Gloria na Dios! Esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba, den nòmber di Hesus, i gloria na Dios! Ta mi ta ora esaki over di bo den nòmber di Hesus pa e anochi aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, Señor. Nos ta na bo alabansa, nos ta na bo adorashon. Nos ta na bo e honra i nos ta na bo e gloria. Laga bo presencia, mi Señor, toca bo pueblo awor aki nan. Laga bo presencia, Señor, haci tur e diferencia. Laga bo presencia, Señor Dios, move manera riu di awa bibu, mi Señor. Laga bo presencia touch bo pueblo awor aki nan. Touch nan ku bo kandela, touch nan ku bo gloria, touch nan ku bo poder, touch nan, touch nan ku bo unshon, touch nan ku bida i bida den abundansia den e nòmber di Hesus. Di bo mente bai te na bo pia, bo emoshonnan djariba bin abou, di bo punti kabei te na bo punti pia den e nòmber di Hesus. Sea toká, sea bendishoná Den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Danki Señor. Spiritu di Dios, tuma control. Spiritu di Dios, tuma control. Touch bo pueblo awor aki nanan. Touch nan na unda cu nan por ta. Touch nan den e nomber di Cristo Hesus. Den e nomber di Cristo Hesus. Danki Señor. Thank you Jesus. Thank you Father. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Nos ta bai sera ku e shofar aki na un rato asina. Den nomber di Jesus. Danki na Señor. Danki na Señor. Danki na Señor. Danki na Señor. Aleluya. Gloria na Señor. O Señor bendiciona bo ricamente, grandemente. O Señor warda bo unda cu bo bay, di dilanti y patras, den nomber di Cristo Jesus. Cu bo hogar wordo protegi. Uh, mi ke conseha boso ungi boso hogar, porta y bentana, reinig boso hogar. Esaki ta un tempo di ayuno, esaki ta un tempo pa bo haci e cosnan aki den e nomber di Jesus. Pa bo kas wòrdu limpiá di tur kos ku por a penetrá drenta, sea dor di bo mes òf via hende, komo sea. Reinig bo kas ku e bozeta di unshon. Reinig bo kas ora ku bo esposa, ora ku bo yunan, sea nan ta kreyente òf no, ora ku nan den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Reinig bo kas den e nòmber di Kristu Hesus. Tuma bo posishon komo yu di Dios, bo tin e outoridat. Kana den obediensia si boso sa ki ta importante. Amen. Kana den bo obediensia. So Dios no ta respetá hendenan ku no ta kana den obediensia. Dios ta skucha i e tin obligashon ku esnan ku ta kana den obediensia. P'esei e aña ki yama disipulado. E tin rèspèt, e ta onra. E ta e ta make sure e kumpli ku su palabra den bida di su disípulonan. Amen. I un disípulo ta un siguidó di Kristu. No ta ken ku ta, no ta dis un hende ku ta bin sinta na iglesia bai kas bèk. No, e ta muchu mas ke esei. Dios bendishoná bo i warda bo unda ku bo bai. Dios bendishoná abo, bo matrimonio. Dios bendishoná bo famia. Dios bendiciona bo trabou y e obra di bo man den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Dios bendiciona bo ricamente y grandemente. Gloria na bo santo nomber, Señor. Danki pa tur, pero tur tur cos den e nomber di Jesus. Rumannan, nos ta want'e te aki nanan. Mi tin ku bai awor aki nanan ku mi kasá bai ora pa un hende na su kas. E ta urgente. Dus nos ta spera ku e anochi aki tabata di bendishon pa boso. Saludá bosan tur i kòrda ku den weekend nos no ta online. Ya, djadumingu nos ta na iglesia. Kòrda meinta i anochi nos tin dos sirbishi speshal ku ta hopi importante pa nos asistí. I djaluna nos stay bèk online. Amen. Otro siman nos ta laga sa kua lugá nos ta bai mardugá atrobe manera awe meinta. Ami laga bosan wak atrobe, pasan ku a yega despues. Esaki tabata tin awe na Parke Alameda, dilanti di korte. Nos a bai ora na e korte dje Aruba, anto asina kel a bai. Amen, asina el a bai, asina el a bai. Ok, dus ori nos ta keda asina, nos ta tope ori djadumingu na iglesia den e nomber di Cristo Jesus. Ok, bendicion, chau chau, blessings, ayo, drumi dushi, bye bye.